Khai le guai, hun i ngah zahzah kigen ni ta tun. Amen. Topa in ah i pawlpi pen thupha hong pia in ah, nungkum in ah kum kipat ni 1 ni, January kha ni 1 ni a kipan ni 21 sung Daniel thunget ci in ah sa ne lo in ah anteh tawh kinamta khia. Khualam bang phawk kei om ai ve, khualam i nuntak maw. Tua bangah pawlpi in ah ahi zo khempeuh tua bangah inn lusia i hih ngeingai takteh, i thupha sanna bang ai tam maw ci kha dih uh teh. Tua na tutna biakinn ahi ve i ngah lian pen. Topa'n tua pen tu kal sung hong theisak mawk ahi ve. Tua hi ciangah tua nupite in ah thu ngen ding a cih khawng zong maw, bang hiam khat hong pia nuam a hong nusuai khinkhian ahi ve. Hih tangtang dih hiam? Amen. Amen. Facebook online en a zong zanhak zo hi cianga, Pasian tawh kiho a zong zanhak dih hiam? Amen. Na gei-ate kiangah na za hia, tua bang tektek in nungta na kici vo. Ei peh za dan khat a om in la za het lo, za nuam lo hiang na khawng. I zaknopte pen hoih lo hoih ve. Thu hoih bek za nuam dih hiang. Amen. In Topa in na lamdang sem nuam cihna hi. Kum bei ma tete nong piang ding hi. Halleluiah. A um khempeuh khut beng ziahziah, awng ziahziah dih hiang. Amen. Tate i pawlpi ah pen Topa in message tampi tak hong pia in ah, i pawlpi paidan pen kiphatsakna zong hi kei, kiphatna zong hi kei. Kum simin thulu kinei in tua thulu bang lianin Topa in hong paipih hi. Amen. Kha simin thulu kinei in ah tua kha thulu mah tawh Topa in hong paipih mawk hi. Tu kha bang pen bang hiam cih leh Pasian tawh kilem kha hi. Hih pen koi pana ka ngahkhiat hiam cih leh Malay ka paina uh panin ah Pasian tawh kikhawl ding cih Topa in hong gen ahih manin, Pasian tawh kikholhna message pen bangtan hiam khat pia ding hi mawk ahi ve, gen ding. Tua hi ciangah hih Pasian tawh kikholhkhopna i ngah theih nadinga i Topa tawh i kilem phot kul ahi ve. Mi khat tawh i kikholh nop takteh i kilem phot kul hi. Tua ciang kikhawl thei pan hi hang. Tua mah bangin Pasian tawh i kikholh nop leh i Topa tawh i kilem kul a, tua Topa tawh i kilem theih nadingin tu laitakin kua tawh kilem kul hiam cih leh Kha Siangtho tawh kilem kul hi. Kha Siangtho na dahsak kei un ci mawk ahi ve, Lai Siangtho in. Tua ahih manin tunin Kha Siangtho tawh kilem thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I message pen pawlpi kipat a kipanin lamdang thei mahmah tawh hehpihna thu nakpi takin kigen, kum nih bang kigen e. Bang hang hiam cih leh mihing ngaihsutna le mihing thalawh tawh gamtat tawh bangmah Pasian mai-ah maipha kingah zo lo ahih manin Pasian hehpihna kisamin tua hehpihna pen a tapa khat bek hong piak dongin leitung mite a it hi, ci-in tua pen ama hehpihna lian pen hi, nambat khat ah. Amen. Tua thu kum nih bang kigenin tua khit tak ciangin ah tua pen bang hi mawk hiam cih leh tua hehpihna i san theih tak ciangin Pasian gam sungah ukna mang thei ding, ukna sungah lut thei ding cih a kingah hi pan ahi ve. Tua khit ciang message kigen kik leuleu in Topa in hong khel in a bang ci hiam cih leh nungzuihna ci-in ah message hong kigensak kik in ah, Pasian gam thu khit ciang nungzuihna hong pai in ah, tua nungzuihna pen bang hi mawk hiam cih leh Pasian gam sung i tun takteh i zuih ding thu le la tampi tak om cihna hi mawk ahi ve. Ahi hangah USA i tun khit takteh kumpi thukhunte i zuih hang i kumpipa tawh a kithei khat zong om lo hi a, hi tengah. Ahi hang tuni-in Pasian gam sung i tun takteh Pasian tawh a kithei dingin Topa in hong deih hi. Amah tawh kimu ding, kilem ngiat a kithuah ding hong deih ngiat ahi ve. Tu laitak i kumpipa Biden tawh a kilemte ama i cabinet ah om mawk ahi ve, a thudot ah om ahi ve. Tunin i Topa tawh kilem leng i nisim nuntakna Topa thudot ah om ding hi hang. Na cih bangbang Topa in hong nial lo ding hi. Lai Siangtho sung bang ci, Enok pen Pasian tawh kikhawl hi ci. Bang hang? Kilem hi mawk hi. Tua ahih manin gimna thuaksak nuam lo ahih manin leitungah a nuntakna nangawn sisak loin la ci zen hi. Noah zong Pasian tawh kilem lua kisa, paubanna khat zong nei lo ci mawk hi Pasian mai-ah. Kilem lua ahih manin Pasian tawh kikhawlin a nuntak sungin Aman Pasian tawh kikhawl ahih manin gupkhiatna amah le a innkuanpihte in ngah mawk hi. Halleluiah. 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 Abraham pen Pasian mi ahih manin Lot in Abraham nung a zuih tak ciangin, Abraham tawh a kikholh ciangin bang hong piang hiam cih leh, khua sungah mi teng tawh kihaltum nading pan Topa vantungmi in samkhia hi. Suakta mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Cawnya khat lut pak leng, a zi in a leh et kik ciangin cikhuam suak ci hi. Topa in nung leh et kik ding Topa in deih lo hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua manin tua tawh kisai laibu khat om ei. Kawl lai tawh ki-at, nidangin ei kiangah hun hong zang ngei Sia Kimpi, Sia Kimpu, Singapore a Sia Sangpi upa maw, Sia Kimpu in laibu khat bawl in ah, nung leh et lo cih khat laibu bawl ahi ve, Kawl lai tawh maw. Tua pen bu khat 15 hi in, ama i lettuih ngiat at hi ei. Ama i kutuih ngiat at ahi ve. Ei pawlkhat pen bel lai khawng thei lehang mi a teng simah i theih hi in maw, tamzaw. Tuna pen laibu i sim ding pen lettuih ngiatte sim ding hi hang. Pasian kammal lo a dang na sim leh lettuih ngiat na sim ding na hi ve ua. Tua ciangah, oh, hi mawk maw kici pan ahi ve. Tua hi ciah laibu om ei maw, kei kiangah om in ah, zum khan a koih in ah, bu khat 15 na leisak uh leh bu 20 bek om hi maw. A leh et kik lo Lot te innkuan teng pen suakta mawk hi. Halleluiah. Amen. Abraham leuleu pen Pasian tawh kikhawlkhawl ahih manin, a tapa Isaac zong Pasian tawh kikhawl ci hi. A tupa Jacob zong Pasian tawh kikhawl lua kisan, Pasian vantungmi tawh kilai mawk hi. Khah nuam vet lo ve. Kei kiang pan paikhia lo ding hi teh, thupha nong piak kei leh. Tua banga Pasian tawh ni ni katkat om ahih manin, Paikhiatna a lian 3, a neu 6 ah na sim na teh bang ci zen hiam cih leh, Mosi in ah, Topa, tua hi leh na mite kiang kei ka pai tak teh, ken kuang sawl hiam hong cih leh bang ci mawk ding ka hia a cih leh, na pa Pasian kei hi ing, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian hi va ci-in va gen in ci mawk ahi ve. Pasian tawh kikhawlkhawl Abraham, Isaac, Jacob te pen Pasian in, Pasian ing a cih a lah tak ciang tua teng thum lo lo a Pasian in kei hi ing ci lo mawk hi. Thum vei bang a dot khit tak ciangin Pasian in, kei bangin ka ngaihsutna Pasian in thei lo maw, kei pen kei hi ing a ci pan ahi aw. Tapidaw ten tua Pasian pen kei a kici pa ci-a i gengen pen a taktakah Mosi in a dot kikkik cianga a thum veina teh Topa in kei pen kei hi ing ei, va pai o a ci ahi ve. A gen masakin Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian hi ing ci hi. Tunin Topa tawh kikholh leh thawngkim Pasian zong hi ing a ci pa hi ve. Amen. Tuni-in ah Sia Sian Pu i Pasian hi ing a cih ngam ding i Topa thupi ahi ve. Amen. I Topa in Tuang Neu i Pasian hi ing a cih ding pen a thupi pen ahi ve. I nuntakna maw, Topa in Piang i Pasian hi ing a cih ngam ding thupi hi. Tuni-in na min tektek lo a, tua nu tua pa i Pasian hi ing a cih ngam ding Topa pen a thupi pen hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in i lunggulh ding ahih leh i Topa tawh kithuahin kikhawlin i Topa tawh lawmta ding hi hang. Amen. Kumpite nangawn a kilem uh takteh, a kithuah theih uh takteh, kumpi a ngah takteh, amah tawh kilem teng, amah a sang a suai teng mah kaito a cabinet ah koih a, ulian ah koih ahi aw. Tu Donald Trump in zong hong ngak kik leh tua mah banga hong koih ding ahi ve. Ama sang suai teng mah kaito ding, a tate, a mote hong kaimang lel ahi ve. Bang hang? Amah tawh kikhawl teng tawh na sem nuam ahi ve man. I Topa zong tua bang mah hi ei. Na a sem nopte amah tawh kikhawl teng mah tawh sem nuam ahi ve. Amen. Na gei-a tet kei-a Topa tawh kikhawl in na kici vo. Lai Siangtho tampi sim ni ei. Mediate hehpihna tawh Korintu nihna a lian 4, a lian 5 na paisak vo. I vekpi in Lai Siangtho tampi tak simin tua ciang hong gen nuam ing ei. Tuni pen meisetna maw, Pasian tawh kilawmtakna, ahih kei leh Pasian tawh kikhawl, Pasian tawh kilem cih pen introduction, tuni pen tua lim phatang introduction limtak na ngai unla, tua ciang nidang ciang i gen takteh nuam ding maw. Korintu nihna a lian 5 a neu 11 panin ah a tawp dong 21 dong simkhawm ni aw. Korintu nihna a lian 5 a neu 11 pan simkhawm ni ei. Pasian zahtak nading thu ka lung, na khawl dih bo, na khawl dih bo. Hih pen Paul in Korintu pawlpite a laikhak hi ei maw? Kua ci hi? Paul in Korintu pawlpite a laikhak maw? Khai leh sim ni ei. Pasian zahtak nading thu ka lungsim sung uhah om tawntung ahih manin mite ka zolzawh nadingun ka hanciam uh hi. Pasian in kote lungsim teltakin hong thei a, note in zong na lungsim uhah kei hong thei dingin ka hong um hi. Note in na hong thupi ngaihsut theih nadingun ko le ko a hong kiphat tawmzel ka hi kei uh a, lungsim tawng hoih lo napi-in a puatham siamna hangin a kisial mite nial thei-in kote hangin note na kisak theih nading uh deihna hizaw hi. Mihai ka hih uh leh zong Pasian minthan nading hi a, mipil ka hih uh leh zong note phattuam nading mah hi veve hi. Mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a ngeina lui uhah si khin ta hi, ci-in ka theihna hangun tua Khazih itna in kote nuntakna hong uk hi. Khawl dih bo tengah. Khazih itna a tel takteh tua itna in amaute nuntakna uk ci mawk ahi ve. Tulai tapidaw tampi takten Pasian itna i tel pen bang hiam cih leh benefit ngah nop mana a kithei ahi ve, a ki-um ahi ve. Benefit maw? Khatpeuh thupha ka san nading, khatpeuh thupha ka ngah nadingin ah ci-in ah i inn deih man peuh a Topa itna kilung ngaingai ve. Mawtaw i deih man peuh a i Topa itna kilung ngaingai. Zi i deih man peuh, pasal i deih man peuh, ta i deih man peuh a Topa itna sungah nuamsa kici. A taktakin Topa itna a telte, tuate pen thupi masa lo hi. Topa itna na tel taktak leh Topa in bangci nuntak ding deih hiam cih na lungngaih ding hi masa zaw hi. Halleluiah. Koici kampau leng Topa in deih hiam cih i nisim nuntakna i ngaihsut ding thupi hi. Online a, Facebook a i lai at bek zong Topa in a deih hiam cih na ngaihsun ding hi uh teh. A nuai-ah comment na piak ciang zong Topa in a deih hiam cih ngaihsun ding hi hang. Like na piak ciang zong Topa in hih deih mah hiam cih na ngaihsun un. Ka pawlpi mite hi ci-a kimawk piak lo ding hi hang. Ai, ka tanaute lo maw? Tua dan tawh hih ngeingai lo. A tua hanga Zomite pen Khup Topa in thu kikuppih thei lo ci ve. Biakinn a upa teng tawh thu kikum in, inn a tun uh teh amau san tek a na vaihawm ci ve, zi a ta teng tawh. Tua pen a nipi kik ciang a hong pua uh ahih cianga a vekpi uh a meeting khempeuh kiphiat ci ve. Tua dia Topa in hong deih lo hi. Amen. Amen. Pa Kim in ah bang ci hiam cih leh nung nipi a, nupite kikhop nak leh meeting hi den ci ve. WM te maw? A kikhop, a omkhop nak, a kikhop zong kei ei. Nih le thum a kimuh nak leh meeting hi pongmawk ahi ve. A tuahtuah nak meeting hi ziauziau. Ei a dang teng kisap lah kisam kei viang maw? Amau bel a tutkhop nak leh meeting hi den kei. Bang thu khensa diam bel thei lo maw? I gen nopna ah thupi mah e, ahi zongin ah na khensatsa uh thu khat pen nih le thum kimu in ah phel kik ziau cih dan hi lo ding e. I vekpi mah kikaikhawm ding in ah hih hoih kei sa veng aw, kigen ding e. No tuni a thukim lua ei bang siaten aw hoih mah ei ci-a Pasian kiangah ap khin hi viang. No a mai nipi ciang tua teng lumlet mang maw? Tua dan hi nawn lo ding hi hang. Amen. Amen. A hoih a hoih kei zong a sem photphot ding, aw hoih kei ei, mai-ah tua cih ding, cih dan ding e. Amen. Pa Kap in nungah vanzuak ah thuthei tam lua cih dan ah maw? A cian kipia ziahziah ciah Pa Kap a bilsa kei dan ahi ve. Mai-ah i hih kik ciang tua cih ding, tua cih ding, a neu a lian naupang nangawn in gen dan ahi ve. Thu a theite hi hang, ahi zongin ah thu a tel ding Topa'n thupha pia ta hen. Leitungah thuthei tam mahmah in ah, zaknop theih mahmah hi thu le late, ahi zongin ah a telcian taktak pen kitam loin, kua hiam cih kithei nawn lo ve, telcian zong maw? Tua ahih manin i Topa bekin thei hi, i Topa tawh kikhawl leng, i Topa'n thu kician, Thu taktak teng hilh ding hi. Amen. Koi ciang tung ta hiam aw, sim dih ni ei. Sawm le bangzahna? 15na sim ni leh. Ama hangin a nungtate, ama adingin nungta nawn loin, amau hangin si-in, Pa adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah a hong si hi. Khawl vo. Jesu a hong sihna pen nang le nang na ut banga nuntak nang hi nawn lo. Ama deih banga i nuntak theih nadingin Jesu tawh sikhawm hi hang ci. Halleluiah. A nuai a sim ni leh. Tua ahih manin kote in mihingte ngeina zia tawh kuamah ka en nawn kei uh hi. Khazih mahmah zong mihing lungsim ngaihsutna zia tawh ka et ngei uh hangin tu-in tua bangin ka ngaihsun nawn kei uh hi. Tua ahih manin mi khatpeuh Khazih tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a lui ngeina bei-in a mithak ngeina a nei ta ahi hi. Hih thu khempeuh Pasian vaihawm hi a, eite pen Pasian gal hi napi-in Khazih hangin amah tawh a kilem mi hong suaksak a, kote tungah tua kilem nading nasep hong pia hi. Tua ahih manin kote thugen bulpi in Pasian in mite mawhnate ngaihsun nawn loin Khazih hangin leitung mi khempeuh le amah a kilemin hong bawl a, tua kilemna thu a gen dingin kote hong seh hi. Paul in kote Pasian kiang pan ka ngah uh za pen ahih leh nidangin Pasian tawh a kilem lo ei mihingte pen mihing buppi a gen ahi maw? Tapidawte bek a gen hi lo, mihing buppi. Tua hi ve ka gengen. Pasian i gennop thu pen bang hiam cih i tel ding thupi hi. Mihing buppi leitungah a piangsa tawh, a piang nai lo tawh, a om lai tawh, a om nai lo tawh, a piang lai ding tawh, a vekpi, a vekpi, a vekpi in Pasian tawh kilem khin ci mawk hi. Tua pen bang hiam cih leh Adam kiang pan hong pai mawhna ta, thaman a sihna pen Jesu in singlamteh tungah hong sihsak khin a, tua tawh kisai kuamah si nawn lo ding hi ci-in Johan a lian 3 a neu 17, 18 sim leng om hi. A sih uh leh zong tua hang hi nawn loin tua Jesu a kipiakhia Jesu a san loh man uh hi ci hi. Simsuak phot ni, gen nuam hang hi. 20na. Tua ahih ciangin kote pen Khazih tangin nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin note tungah thu a hong gen ahi hi. Pasian tawh kilemin pawlkhatin a om nadingun Khazih tangin a hong thum ka hi uh hi. Khazih tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khazih pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. Lai Siangtho sim takteh a bul panin kal tiltel dih hang. Amen. Tawntung mawhmaina a kingah pen bang hiam cih leh Adam kiang pana luahsuk mawhna i cihcih tua pen singlamteh tungah kithatin, tua tengah a kithahna munah bang teng zong kithat hiam cih leh Pasian hamsiat khempeuh zong tua singlamteh tawh kithat khin hi, bei khin hi. Tuni inah Lai Siangtho sungah ci Jesu inah Johan sungah, Johan a lian 8na hiam khatah, Pa Pasian na samsia zongin mawhmai thei hi ci. Tapa Jesu na samsia zongin deih nawn keng in a ci zong mawhna mai thei, tua mawhna mai thei a cih pen na kisik kik leh a genna hi. Ahi hang Kha Siangtho na nial a, Kha Siangtho i deihna bang i zuih nop kei a leh tua Kha Siangtho tawh kisai lo na hih manin, Kha Siangtho dahsak na hih manin nang pen na mawhna mai lo hi ci maw, tua Kha tawh kisai. Pawlkhat in hun khenna Lai Siangtho sungah om kei, tua bangin Topa in Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hun om kei, tua bang mahmah om kei ci. Ahi hang sim leng a hun a hun a nasem Pasian hi. Amen. Amen. Kha Siangtho pen Jesu hi lo ei aw. Ahi hang Pa kiangah va ngen ning, note a ding huhpa hong ngetsak ding hi a cih pen Kha ahi ve. Tunin eite laizang a om tua Kha ahi ve. Eite sungah mun a la nuam den tua Kha ahi ve. Mun na laksak nak leh na paipaina tua Kha tawh pai hi teh, lau nading peuhmah om nawn lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong gen kik ning, i pawlpi in ah message i pai pen, i pawlpi kum 10 cin ciangin million na 7 zaw om ding hang a, tua lote zong inn nih inn thum nei tong om ding a. Amen. Single te zong inn nih inn thum nei hang om ding a, i pawlpi nuamsa ngiat ding kum 10 sungin. Amen. Amen. Tua khit ciangin kum 10 sungin ei le ei kipia bang hi leng PhD a kipia vive ding hang. Lai bang kihuansak hi leng maw. Tua i gen thu le late a bata pen tun bata 5 bang tungto ta hi ve. Tel taktak leng PhD sen a kipia dingte hi hang. Hang taka gen ngam ing. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khai leh tun hong kipanpan ning e gen. Amen. I Pa Pasian pen bang dan hiam cih leh, amah pen Lai Siangtho sungah kha ahi hi ci hi. Kha ahih manin pumpi nei loin kimu thei lo hi ci. Ahi hang a kimuh theih ciangin bang danin hong om hiam cih leh, mihing danin kilem thei hi. Ahi zongin ganhing danin zong om thei, ahi hang amah pen ganhing hi lo hi. Ganhing sungah omin mi a hopih nopte hopih hi. Amen. En bel pausak ci hiam? Hi lo hi. Pasian a pau hi. Ganhing i aw zang, a hu zangin a pau hi. Tua mah bangin tunin thawngkim hu zangin Topan kammal hong gengen na hi ta hi. Na san theih a, inn ah na ciahpih a, na innkuan adingin na kep theih leh Topan nang le na innkuan gupna hong pia ding hi. Amen. Pasian in a ngaihsutna panin hih leitungah kei tawh kibang khat om hen ci-in ah leitung a bawl khit ciangin Adam mipa hong bawl hi. Limtan na ngaihsak un. Tua mipa tungah Piancil a lian 1 a neu 26na ah ukna aana ganhingte tung, a bokbakte tung, vana lengte tung aana nei o, nang uk o ci-in ukna pia hi. Tua a piak khit tak ciangin Pasian pen a tua bang tawh a khawl hi dek lo hi. Nitak simin nidaih hunin khuavot hunin Pasian pen Adam kiangah hong hawh den ci mawk hi. Mipa tawh kithuah nuamin nisimin hong pai hi. Tunin zong nang tawh a kikhawl ngaungau Elijah bang maw? Topa in a gen nial dek lo hi. Topa in a gen nial dek lo. Kum 3 le a lang sung guah zu kei hen a ci, a hehna tawh a ci ei aw. Kumpipa le Israel mi buppi in langdo ahih manin kei kia Pasian lam ding ning ei. Phamawh kei ei. Kum 3 le a lang sung guahtui ngah kei nu ci ei ci, gamlak a paisan mawk hi pan. Topan tua nungah, Zezen, Elijah, kei dong pha lo a ci lo hi. Ka tapa, ka kithuahpihpa, ka mimuanpa in hih ci ei takteh zu dek lo e ci pai ve Topan. Tua dan ahi ve, Topa tawh kithuah leng na cih bangbang hong piang ding hi. Tu laitak i cih pohpoh a pian loh, mi a heh kei pen i Topa tawh kikhawl lo hi cianga i cih khempeuh la piang lo, mi hehna bek a piang hi. Amen. A nuam kei lua hia? Phun sausau pong a thu ngen. Hih puak zaizai kei pong maw? Bawnglong kilok bang lela bangmah kilamdanna om lo hi. Ging zaizai pong hi Pasian i phatteh. Kilamdanna om lo. A kilamdang zaw deuh ding i deih leh i Topa tawh nisim naisim a kikhawl ding hi hang. Tua ciangin tawmkhat Topa na lungngaih ziau pen leitung puak kham ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ve Topa a deih a mite. Praise the Lord. Halleluiah. Abraham zong en hauhna khong gen hia, a taktakin maw, tapidawte, thu um mite i theih dingah i Topan hauhna hong pia nai lo ve. Pilna zong kuamah hong pia nai lo hi. Nopsakna zong kuamah hong pia nai lo. A hangin bang? En ka thupha ka ngah ve le, thupha ka sang ve le, Topan kei thupha nak piak lua ci kei hiang. Tua pen upna tawh i gen hi pan hi. Tua ei nuntak dan lel pen mi zaw nungta hi ve, thu um lote. I theih diam aw? A hau tata nen ve ua. Elon Musk te kong koi taka biakinn pai a, cika thu ngen hi a. Tua hi ve. Pasian in hauhna hong pia nai lo hi aw. Leitungah hauhna a piak kuate hiam cih leh Solomon ahi aw. Tu dong ciang Solomon hauhna pen Pasian piak ahih cianga kuaman pha nai lo ci tu dong. A pilna zong tu dong ciang kua pil, kua pil hi ta leh Solomon gen thadah, Solomon sang a pil lo zaw, pyramid a lamte, Egypt ate a lam uh, a tausangte uh zan mahmah in ah ka muh takteh interview, Elon Musk a interview na uh a, Elon Musk in tulai mihingte ngaihsutna in hih dan bang zo nai lo hi ci mawk ahi ve. A pil dan uh, a tuate nangawn in pil a sak sawl a maw ni ven. Amen. Tua pen koi pan pai? Pasian kiang pan hong pai hi. Tua pilna a piak takteh bang ci? Hauhna in zui ci mawk hi. Amen. A hauh dan pen a nasemte, inn sung a nasem hi lo, inn pua a, bai a, ota dai pua, dai pua a kong ngak huangcingte, tulai pau le bawng ek luakte inn lamah zenzen a huang gen hiam? Tuate i nekna ankuang pen kham tawh kibawl ci mawk hi. A sikkeute pen ngun tawh kibawl ci. En hi khaw i suan lalak khong thupi sak hi ven. Min an nekna zat hi ven. Tua pen a mi mawkmawkte hua huang pua bawng ek luak sente hi ve. Tua ciangah Pasian thupha piak om nai lo hiang. I kitom zahzah ngah bek hi ve. I kisat zahzah maw? Tua ciang Topa tawh kikhawl dih hiang. Na lamdang piang ding hi. Amen. Topa tawh tonkhawm dih hiang. Na lamdang piang ding hi. Amen. Tua ciangah ei tapidawten thupha khaisan takteh ei bek a sang kisak det kei pen tua hang ahi ve. Solomon in thupha san takteh a gambup in noptuamna ngah hi. Mihau gam a kici ahi ve. Tuni ciang dong Zomite in thupha sang lo cih ka gen ngamna pen Zomi bup leitung in mihau a hong tuat khat zong om nai lo. A pil a hong tuat khat zong om nai lo ahih manin ah bangmah thupha sang nai lo hiang. Thupha sang nuam a litdawk a bang pante hiang. Tua man na gei-ate kiang thupha na san nop leh Topa tawh kikhawl in na ci vo. Pasian pen a bawl mipa tawh kikhawl nuam in hong pai den in ni khat dawimangpa na khem ahih manin amau guaktangin a om lam kithei in ah na kibuh hi. Bang hang kibuh? Pasian hong pai a khe ging, ahih kei leh Pasian hong pai a gingza ci. Pasian in khe nei lo napi-in a ginza uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa pai ciang huih nung bangin pai ci hi, Mosi hun lai-in. A hiang Adam hun lai-in bangci pai hiam bel thei lo hiang, kia lawi takte maw. A hiang a ginza ci. Tunin zong na innkuan sungah Topa hong pai maw, hong lut maw, hong lut lo maw cih pen a gin dan khat, a hiau dan khat i theih kul hi. Zan ni-in ah ka innkuanpih nu'n bang ci hiam cih leh, ka inn nung uah singgah gah pha mahmah e. Gah pha mah, kilo lo tu dong om meimai e. A min la kia zihziah, na duh leng pai leute maw, khat le nih om lai. Hong pai pohpoh, zalong pi dim, cucuih pi dim a, nawn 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 mai uh. Zong lim mahmah, Kawlgam ah mem man ti cihte dan ahi ve. Amau